tere tulemast Balile! Meil hakkab nüüd oma 3-nädalane puhkus, millest me mõtlesime, et me teeks ka vlogi ja me teeme igast nädalast ühe ehk siis 3 vlogi. Ja siis ma saan oma triatloni sõprades vabandada, et ainuke triatloniga seonduv asi on see Martin Fourcade'i raamat ja see on ka laskesuusatamisest. Nii et paneme hoiaks valmis ennast. Jep, nii et ainult reisi content seekord ei ole ühtegi Ironmani. Õhtusöögiks väike dragon fruit smoothie bowl. Ja balansseerime ühe värske kokaga. Võrreldes eelmise videoga siinsamas kohas tehtud olen ma 4 korda rohkem põlenud. Jep. Me üritasime olla ülitublid, me panime 30 SPF-i iga mingi poole tunni tagant, aga ikka näeme sellised välja. Nii et natuke põlenud. Well, meie teine päev Balil ja läheb vaja väga palju after sun'i. Meil oli Marleeniga just siuke mõnus tunniajane massaaž. Mingi 2 tädi andsid kuuma, pandi meid voodisse pikali kõrvuti kõuli ja siis ronisid seal üle meie ees ühtepidi ja teistpidi. Aga väga mõnus. Ja nüüd lähme Kopenhaagenisse sööma. Mitte siis Taani. Ei hakka lendama kuskile, vaid siuke koht apparently Marleeni väga lemmikute listis. Kas sa oled excited? Väga. Punast olevat. See hetk, kui oled shoppamas ja mehed saavad ikka esimesena. Meestega on nii lihtne, et sa tuled esimesse poodi sisse, võtad esimese pluusi, proovid selga, tõenäoliselt istub perfektselt. Ja ostadki juba ära, ja? Esimene seljast ära võtmega ostad ära ja alutad välja. Lihtne. Kiire outfit check enne restosse minekut. Silveril oli väga edukas shopping täna, nii et show off juba muud bluusi. Kokku 3 muud bluusi. See on siis Marleen valmistumas rollerile minekuks oma linasest pükstega. Ma ei taha, et mustaks lähevad. Sa näed reaalselt välja nagu mingi Flynn Rider, kellel oleks lühikesed püksid jalas. Väike crabby poiss. Noogin peab olema ikkagi nagu kaitstud. Me nüüd lahkume oma esimesest villast ja lähme alguse hommikust sööma ja siis kella 2 ajal tuleme, võtame asjad ja lähme uude villasse. Et meil on reisi peale kokku tegelikult mingi 5-6 villat 3 nädala peale kokku. To spice things up. Muidu on jah see, et content on nii, et kogu aeg on see sama nurk siin. Me peame veits erinevate nurkadelt filmima. Täpselt, photoshooti ja vlogi jaoks peab ikka
eriliseks tegema selle asja. Me oleme teist päeva järjes Kopenhaagenis, sest et see on mu kõige lemmikum hommikusöögi koht Django's. Nii et kuskil seal lainetus on mu peika ja vot seal hullamas. Kroksid jalga ja puhas poiss. See villa on reaalselt nii ilus. Seal on üks põlenud printsess teki all. Saate aru, see villa on reaalselt kõige ilusam villa, kus ma olen kunagi ööbinud. Kui ma Balil elasin, siis ma käisin mingi 8–10 villat läbi ja mitte ükski pole olnud nii ilus kui see. Peaaegu sama ilus kui see mees seal. Raske on nagu mitte puhata siin sihukestes oludes. Mingi mõnus läbotamisala, bassein on otse ees. Maru käif. Sai ja mingi üks värgid. Nii armas. Minu elu on praegu erinevaid toone proovida. Samal ajal kui Treili käib endale asju vaatamas. Mul on vist umbes 3 või 4 erinevat juba siin tagurmiku all läbi käinud neid toole. Praegune on päris kõva ebameeldiv. Vaatame edasi. Meie tänane hommik hakkas siis nüüd niimoodi, et Pauli Belli sai mind kätte. Nii et Silver on cutie patuti ja läheb poodi ostma igast asju, mis mul enesetunde paremaks teevad. Meil on siin toas korralik segasuma suvile, aga Marleen ärkas üles Pauli Belliga, nagu ta vist juba eelnevalt seletas või varsti seletab. Nii et ta vaatab nüüd kättemaksukontorit natuke ja ma lähen käin, mis see oli, Pepito või? Pepitos toon snäkke ja midagi head juua. Ja siis varsti saame ta tohtritele üle anda. Ei taha ära sõnuda. Öösel on vist sadanud, me ei ole siiamaani nagu vihma saanud veel. Aga ma lähen jah. Otsin Marleenile mingit snäkke ja asju, et tal see olemine veits paremaks teha. Ja siis vaatame edasi. Special delivery otse Pepitost. Vaata siis mujale, siis ei ole nii valus. Vaata minu poole. Kui seda nõele ei näe, siis pole nii valus. Marleni saa vaata valu välja näidata, sest pärast on vlogisse. Jah, tugev saarane. Nii tublid juba. Eile oli nii raske õhtu, et Marleni läks kokteili veits liiga palju ja nüüd täna teeb endale seda pohmakaravi. Princess juice. Supportive boyfriend pikutab muga siin. Tellime nüüd hommikusöök endale, kell 10 umbes lõpuks. Marlenil ka vist olemine veits parem. Jah, need kanüülid mu kätes tegid asja tunduvalt paremaks. Nii et saame süüa, siis on meil parem ja siis saame veits vedeleda ja pikutada. Täna on siuke hästi slow päev. Jaa, lihtsalt puhkame oma ilusas villas. Yes. Ma olen see Kožamoor. Ma panin nad paari praegu. Huvitav, kas nad tahtsid väikseid kekosid teha või? Nad lihtsalt tõid ruska.
sõbrad olid mingi kuule ei ole. Tule vaata neid kahte siin. Hi! Jesus. No nii, meie hakkame nüüd uuesti villat vahetama, sest et tuli välja, et meie villas ei ole vett ega elektrit täna ja nad pakkusid meile vahetuseks ühte veel suuremat villat, nii et sobib hästi. Tere tulemast siis meie uude villasse. Peaaegu täpselt samasugune. Stiili poolest on natuke erinev ja see on 2 magamistoaga, mitte 1. No nii, me oleme nüüd valmis randa, täpsemalt Beach Clubi minema, sest ma olen Bali Bellist juba peaaegu terveks saanud. Nii et peab ikka selle jume kallal töötama. Kuigi vaikselt tekivad mingid randid. Ja, mul ka vaikselt on, aga saab paremini. Marleen on oma selles loomulikus olekus sai lõpuks kalastuda. Ma kardan, et ma ei saa teda enne tagasi sealt kätte, kui ta on sama punane nagu krabid. Ja ma lähen varsti sealt alla. Ma pritsid praegu nii tagumiku vaja. Marleen läks praegu väga tagasihoidlikult mingi härra juurde küsima, et kas ta võib ta kõrval istuda, et veits contenti teha. Väga committed. Nii, ma nüüd siin kasutan hinge lemmiksõna nii, mis meil oli eelmises Ironmani vlogis igal pool. Aga ma lähen pesusid pesema, kuna meil on saartele minek siin 2 päeva pärast. Siis tahaks Vaari lemmikbluusi kaasa võtta, mis on juba ära kantud. Ja ma vaatan, kas siin keegi suudab homseks ära pesta need asjad. See oli reaalselt just kõige lihtsam tegevus. Ma sain mingi kilomeetri pikkuse paberi oma 2 sokipaari ja paari bluusi ja trullerite eest. Ja öeldi, et homme samal ajal tuled järele ja siis saad sulas maksta. Praegu on nagu väga mõnus ja mugav. Aga ma loodan, et nendest bluusidest jäävad alles ka need bluusid, mis nad algselt olid. See väike arf tänava peal. Aga ma lähen ütlesin nüüd Marleeni üles. Vaatame, mis teeb, siis lähme sööma ja siis lähme Raido Tongival soovil väikest pummeldamist tegema. Ja homme peaks kerge surfi koolituse tegema. Et siis ei saa liiga palju pummeldada. Aga puhkus on täies oas. Marleen väga graatsiliselt oma seelikaga peale istumas sinna. Walaupun dia ada penting orang di kamera. Täna on vähe vihmasem hommikukoolik, kuigi päike tegelikult nagu paistab, mis on imelik. Aga siin Instagram ikkagi nõuab puhvreid. Väike hommikune photoshoot, ilusti vihma eest kaitstud. Ja vaata, ma ei pea isegi pilte tegema, et tal on oma tripodid ja kogu see süsteem olemas, nii et
ma saan rahulikult Reels'e scrollida toas. Ilus. Ega siin jah, tuleb ikka habu ülegi vahepeal. Meil on nüüd saartele minek homme. Siis peab ikkagi värske välja nägema. Also, kui me maandusime, siis lennujaamas võtsin kohvri kätte, siis tundsin, kuidas see vibreerib. Ja siis kui lahti sain tehtud, siis vaatasin, et see näitas kuuma kohvris. Nii et loodame, et veits ikka akuti alles ka, et terve tõi mul ei põrisenud selle kõrtis. No, tehtud. Habe oli oluliselt lühem, kui ma arvasin. Nii et päris hea, kiire. Näita mu keelt. Punane. Väga roosa. Silver naudib elu parim elu. Silver jäi pehmelt öeldes vihmakätte rolluga. Või siis siin on nii palav, et ma lihtsalt higitasin nii palju. Jaa. Ja siis nagu täitsa juba tulid, täitsa tulid. Ei, väga tublid olite ikka. Me paksime Silveriga just oma suured kohvrid ära, sellepärast et homme me lähme juba nädalaks saarte peale ja saartele on täiesti mõttetu minna suure kohvriga, sest sa ei saa liigelda seal sellega. Nii et tasub minna seljakotiga. Ja oma kohvri me jätame oma sõbra Raido kätte, nii et thanks Raido. Ja jah, see on nüüd tehtud ja meie järgmine peatus on Lolas Cantina Mexico, mis on kõige parem Mehhiko koht, takode koht minu arust terves maailmas, aga kindlasti Balil. Nii et kui keegi kunagi satub Balile, siis 100% minge sinna. Panen siia terve nimega. Vot, nii et ma olen 1,5 aastat peale seda, kui ma Balilt ära kolisin, ma olen 1,5 aastat oodanud seda hetke, et sinna tagasi minna. Ja see oli under renovation sellel nädalal, nii et me pidime ootama, aga täna tehti see lahti. Nii et see on meie esimene peatus kohe, või esimene õhtusöögi mõte, mis pähe poppis, sest ma olen nii kaua oodanud seda. Nii et näeme seal. Okay, stop it. Go, I drop. When I trip, I pop. When I go, I drop. When I trip. No, meil on täna paadisõit ees ootamas, nii et see saab fun olema. No nii, minek. No, vaat seda on. No jah, loodame, et meie paat sõidab. Selline veesadu siis. Oh my god! Ma pean tõdema, et tegelikult on veits hirmus, sest et nendest Bali saarte paatidest kuuleb väga palju õuduslugusi. Ma õnneks võtsin kõige parema paadi. Ma panen siia kuskile infoga
Eka Jaia on kõige nagu uuem, suurem ja turvalisem paat, millega saarte vahelt sõita. Kõige kallim ka, aga noh, see on worth it, et ellu jääda. Aga lihtsalt see vihm veits hirmutab praegu. Ma väga loodan, et ei tule kõige hullem paadisõit. Aga me oleme täiesti läbimärjad, nagu see vihm on kohutav. Aga õnneks meil täiega vedas, et terve nädal Džangus oli väga ilus ilm. Nii et loodame, et saartel on ka. Tšau, kutsu! No nii, passid käes. Nad andsid mulle mingi kleepsuga siia, aga see tuli mingi 3 sekiga ära, kui ma veegatta tulin. Me oleme nüüd oma paadireisuks valmis ja paataks just sõitma. Nii et eks me vahepeal siis muljetame, kuidas see trip läheb. Loodan, et me jalgupidi vees ei pea seda muljetamist tegema. Jah, nõus. Väikene reality check meil, et Džangus oli kõik mõnus ja rollud ja asfaltiga jutud, aga siin saame selliseid korralikke lompe ja sopatiiki praegu ületada. Et vaatame nüüd, kuidas valge printsist läheb läbi mudavinniku. Siin väidetavalt elavad krokodillid ka, nii et valmis randa minema. Alati valmis, kui saab tikutada. No suurepärane. Teised kannavad päikseprille, Marleen käib niimoodi kogu aeg linna peal ringi. Nii on väga hea päevitada. See on nagu solaariumi efekt. Täpselt. Super. Marleen nägi väikest Raimepoissi praegu. Kohe juba oli ekstaas oli suht suur. Kui oodan, et ta näeks kilpkonna, siis ma arvan, et siin hakkavad lained kerkima ja ta hakkab hüppama ja... No see oli nüüd küll filigraanne. No Näoime väidab, et ta ei ole veel leidnud elusloodust, aga suht korralik see kopsumautrenn on, kõik teist panevad nende snorklitega. Aga Marleen teeb ilusti jalgetööd ja ette hingamist. No seal see väike kalake on nüüd. Käib puupakil. Okei, minuni on jõudnud kuuldud, et Marleen nägi mingit suurt kilpkonna. Näita nüüd rahvale, kui suur konn oli. Ei näita. Oh my god! Me oleme nüüd omadega rannas söömas. Silver on kuskil seal söögikohas. Ma nägin just kilpkonna ja ma üritan väga teile näidata teda. Loodan, et ta pistab pea välja. Näed, oh my god, kilpkonn! Nägid seda? No nii, meie esimene nädal on nüüd lõpule jõudnud ja ma loodan, et te nautisite seda. Homme me alustame juba uue nädala vlogiga ja jätkame oma saarte seiklusi. Täna me nägime kilpkonnasi ja see oli amazing. Kahjuks ma ei saanud mitte ühtegi videole, nii et homme ma parandan selle vea, aga me nägime mingi 5-6 kilpkonna ja see oli highlight of my life. Ja minu highlight oli see, et ma sain õhtul kettida korraks. See oli siuke... Pole ammu saanud seda kogemust nautida. Jah, nii et mul oli pallipelli, Silveril oli, ma ei tea, mis asi. Nüüd on hea olla vähemalt. Jah, mõlemad saime mingi asja kätte siit, aga reis läheb imeliselt edasi. Pole hullu midagi. Bye! Bye!